ngasi ayuki rasifal gi thoram bu miyeng tabiri ba khwai punang putaram no chupga loina na khurum jari ngasi lamta gi tara ga mari ni pan ba tang ani tha ahum lising ani ga kun ga taruk ing nung thau ka ba numit asigi ba rasifal miyam da paudam jari ahan bo ne lokhat saba mes rasi gi fal thauna phudok pa ya ba thoram sindok pa heiba amadi aning ba phudok pa kana ba numini panduna leiba kharna di langtak na hangani leisa pakhang yoina asa chawba matang charoi thoni polam lei higo bris rasi gi fal hanagum mahu chawbana thabak thana da yengthiba arapaga mari phattaba charang nabna mangjabale kangnon kaidrabadi na sak naran sakhut kani leisa pakhang yoina mari phagat kani thoni polam lei higo mithun rasi gi fal sading han thabang amba maruma pang punba thabak pangba nachana nagi yai phaba amadi naran chakhot pat mini khudaki warep ti logan leisa pakhang gi oina ningjaba thungani thoni polam leichini angangba karkara sigi fal sok panba natraga khana chainaba yai phinganu nachana nagi yai phaba amadi naran chakhot pat mini khudaki warep ti logan leisa pakhang gi oina ningba thungani thoni polam leinapu kismis singara sigi fal harauba ningjaba mapa chaba lausing chawbata natana laibaksu phabanu mini yenaba khangba kandaba amadi wayam ngangbadi yadi leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo kanyara sigi fal pau nungai ba tagani lam chatpasu mahi yangani khaludaba kanaba phangjagani nasak narandi mayeng taba angamana sambi badi watkani leisa pakhang yoina laibak phaba wali thoni polam lei angouba seng tulara sigi fal khusau thana thopangba thoina singba sakkani anauba sagaloina na pangba thabak sing mai pakani miyam loina bade hayu leisa pakhang yoina sala kani thoni polam lei angouba se mathangda lokhat saba brisik rasi fal asa chawrubagi kanagani angambana chanbi gani arangarak phangbagi nungai jagani asauba phathadrabadi marumapang kainagani leisa pakhang yoina laibak kharadi pharani thongni polam leichini angangba dhanu rasi gi fal asa chawrubagi kanaba leiroi yenabana mangba hengani adubu marup khanba hairabadi kana jagani thajadaba oijabasu phangjagani leisa pakhang yoina warunu mari phagalakani thongni polam